Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no phnuh ye ri nai, Anando region ni YBA rao ba juaima mthoh rao para keha wo thanng ye meeting khemo, abo para khe Raimoni para hing ye naima se. Bo Raimoni para khe bo khe North Tripura ni bsing yo Anando region wo se klái ou. Khe Anando hathi bai ba Tongthao hathi bai chálmo kilometer chra basuh wo chál para se Anando nching yo. Khe bo 15 kilometer distance Anando bazar ba Tongthao hathi nching yo. Khe abasuh hakchal lama gari kma kmu souh yama, gari pho pai ya khe ongnaima lama wo bo chini Anando region ni YBA rao brao juaima mthoh rao brao yakoung bai khe thanng ye aro para wo thanng ye meeting khelai phi ou. Hing khe tre aro meeting wo thanng ye mai yag soingnai rao khe Anando region ni president, YBA ni president Ajit Nath Reang, khe abo ni loge yo tre bini tangsong pal rao tongpai ou. Khe abo ni khuiphi ye tre chini Tripura ni popular singer ba bari khe ye mung plouh ye tongnai keha singer chini Ata Molsoiham, bung pho no aro meeting wo thanng ye bung pho aro wo mai yag soingphi ou. Khe tre abo ni khuiphi ye bung aro para, aro Raimoni para wo jati ni baoh panda wo kaukti kaham ba kauma kaham thaiha thai ni samo kauthai rao pho no tong ou. Abo rao pho no chung buskang video clip wo nailai nai. Hing khe bo Raimoni para wo brao meeting thanng ye khelaimo khe, bo khe YBA mthoh kta bahchamo le ong ya aro para wo khe, himba skang ni ching yo YBA mthoh kha yagpaimo para se bo Raimoni para khe, himba arpho aboro tre waiha YBA ni je Anando region ni YBA ni president song brao aro thanng ye tre waiha meeting rao khe snamlai phi ou, tre kaham khe mthoh rao mai nai, akhe tre tre para wo je YBA mthoh tini lasing pho kroi khe ong ye tongnai rao pho tre buskang wo YBA mthoh kha nai, YBA mthoh bahchalai mai nai ni baoh panda wo khe ye meeting rao thanng ye tre aro para ni houhgra zagra bura burchouh chrai khnai joto bai khe malai ye kauma lama rao brao salai phi ou. Hing khe tre abo ni khuiphi ye pho para gunda ba muhsroi pai ye sung ye thumai ya khe ye thanngphai bai waihkhlouh ye, thanngphai bai wai yag ye tongnai, abo dei khe ong ye tongnai rao no pho brao muhsroi rao pho ba gunda rao pho brao je yakchuhmo dei aro para wo brao baoh ye khuilai bi phi ou YBA ni ong ye. Hing khe phai di taoh wo chung asuh kau gbang sa ya mani khe taoh wo chung sisa video clip rao nailai ye nai na chini Anando region ni YBA president Ajit Nath Reang bai akhe tre chini Tripura ni most popular singer Ata Molsoiham brao aro wo kauthai thai ni samo abo video clip rao no pho taoh wo chung nailai ye nai na. Khauba ni, khauba chouh ni mai phai khe, tre le para ma nang khlouh ri saphainai sa mai mi. Ang mathematics chouhmo le ongko thik se ni. Abo khauba chouh ni waiha mai phainai han thing se tre le bsa khum sa thanai asiya nung abo khe mai phinam ni. Bo suh bini saisi saisi lo sung thanngmo le konna kroi. Khauba chouh ni 400 mai di khe tir thung mai phai song ha. Khe bo suh saisi saisi lo thanngmo le khe. Aro mi tir rao pho thung nai ya chung no gorib khenai ma ja sei. Bodei ma hamya ma joto suh no chung karkhui khe, chini jati pho tre chung pho chung sanai, hampanda pho thuh sanai. Kau le betha sanai gbangma sei. Are pho ang choungmo dei khe ye, mai nai somoi pho no lau le lau ya, arpho taoh sisa sanai. Ang ba ye, chung ma mpha rao pho, khub khe choung choungnai nang sasa sana pho. Chraiha rao le ro le ho, o tuisomo himer chamai ya nouh keha wo, brouh thoi thanng ha. Isor le ta khe nang thou. Brouh thoi thanng khe abo nini party ni tor de phai ye, abo nini nung no naisa thuh tongphai nai. Party ni neta, MLA de phai thoi tongmo naisa thuh tongphai nai, naisa phai ya. Nini nouh sam brouh ha nung party phehlai tongmo brouh ha se skang tha nini nouh sing kho khe ye ka ye manglai ni ka khui nai. Ang ba ye bo party ni kau no tui ye chung jat jati phehlai nai kroi. Party tongthou bini buju. Khe le khe nai no chung, je party pho no ma ha ou, party rao le ha ou, ang pho ha ou ang le. Arphuh ang le party ni bai le mung ha pho feeling kroi kha. Ang nijer pho. Ojang kha ar khe bo nang jati no taoh le, nang jati no, nrao ni jati chaya chaya tongmo rao no charpai nai. Borao ni kau bo nai ding khe, ang skang wo ni party tong plok wo bo nai ang le. Ma pho chuh ya. Ajang tre ka, nrao ni school kaham ri nai, nrao ni free mang namo nang bru ja sano lok phung nai khe ale ajang pho plok ko bojang pho ri thanngmai ou. Abo dei khe mkha no te nai se chung party no le. Keha krungha thir khe kchai kho ye mthoi yo ha so kha ye injection kau mdei khe. Jepho khna khaoh phi mai ya. Bini party ni kau sa khe khna mai khaoh si ya khe jepho tainglai khaoh pho. Jai khaoh thanngmo suh khe ye jati yo mkha ri khe. Chini jati le bo lama paha taoh wo. Abo party mkha ri mai ba khe mkha ri khe bo lama chung yakoung bai tini yo mai sa ya. Scooty bai se ro souhphai mai khamo. Abo dei khe ongmai ya khon baoh se chung. Amo chini mkha slái ye chung jati ni baoh panda wo khe ye joto phaing ri khe. Phai di tini yo chung YBA bai khe samung tanglai nai ra na hing ye nrao joto mma-mpha no pasai song ha, aini kau le bo suh no khakchang ha. Bo khe ro para wo thungmo. Chini Anando Bazar region elaka wo para kholphehchi tre nouhchai para kau chini boro. Nouh noi kom nouh kurnoi para kau. Chini Anando Bazar region se chini Bru para. Abo ma no thum nai ha o region ni chini. Kaham khe brouh phai ha. Phaipai khe thanngnai 25 tarik yo ang meeting reing ha, je je zaga unit kroi khoma aro unit ta khanai, akhe bale semai hamai ha je je unit tongmo cha stam nai. 25 tarik yo stam. Abo stam di no Raimoni para khe tini. Bo ni skang klái nai, Bason Chondro klái pai ha. Porbaram klái ha. Miyakhi khe miyakhi, Santipur wo klái ha. Bo ni khe taoh chung, khe chini tei boro mama song tong ou, Subol para wo no. 12 tarik Soilung, 16 tarik Setu Duar, erpore Sakan Sermon, erpore Tongsnam, Khasnam, Naisingpara, Asapara, bo dei khe no entire chini Anando Bazar region elaka wo chung date khoikhai khoikhai lai ye, chung kau ba tong sna chini Bru rao pho hing ye pal sai ou, himba ro Raimoni para pho bo khe ye pal sai phai khe ta. Khe taoh khe ang tma no sani nai, chini Bru himba YBA, YBA no mbrom ri yagmo takhu rao. Ro Raimoni para pho bo khe ye pal sai phai khe ta. Khe taoh khe ang tma no sani nai, chini Bru himba YBA, YBA no mbrom ri yagmo takhu rao. Tai phuh jang aini skang kau kaham sanai rao sisa sa. Taoh wo YBA no asuh khe no mbrom ri yag ou. Chung YBA le brouh amlai se. Je ja rajniti tangnai phongthou, je ja montri phongthou, chung le thao mak banai. Chini mai nai bai se kau. Keha party no nangkhruh ya. Party bo janja tangmo tangchu di, tangchumo tang di takhu rao. Chung na hing ya YBA rao. Dormo pho janja tangchumo tang di. Chung na hing ya. Bo se chung le Bru se. Bru ni mthoi, Bru ni bahai hingmo khasa nai se chung le sa khe takhu rao. Khemo ye, taoh wo khe khna di. Nang brao joto bo dei khe ye, para para meeting khe khe, brouh mthu, mthu, mthu khe bang bang khe ye ong mi. Khakchangma tong. Nang ni phaing bai, YBA rao ta ong brom maimo. EM, MDC, MLA, minister rao to kom brom ri chung. Khe bom brao se jaga, je jaga brom ri tong khe ba. State sta officer rao le chung no brom ma ri no. SDM office thanng di, jaga ri sa YBA. BDO office thanng di, jaga ri sa YBA. Bodei khe brom ri tong. Tini khe tini nai di. Chung YBA rao ro khe asuh da montri tong? Kroi. Chung ro khe asuh da officer tong ou? Kroi. Bo se chung. Abo kau hing sa bai salai dei. Koite baki dite baki na hing sa dei. Kau hing sa sa mak bu phi ou ska de. Chini kau kapai ya khe sasa mak bori phi ou. Miya wo boro babu bai ang kauma salai ha. Salai khe nung no pho sroh saing bihlai kha, ang pho khe brekhe tangma tong phi ou pal saing bihlai. Aboro ni ang ye asuh sa khe miya ma sa ya. Tini aikhe yo se Subol para ni saheb ni number la. Jokhon call khe khe, ai number save khe din bo de pho siya bung. Khe sir hing sa ano. Hing khe nini brouh sisa hoih di, ang bai loge sa thang na wo ar aini program. O hoih achouh pai. Bo khe se brom mai ou. Montri ongmo bai ya kho. Ar khe se brom ya. Bekhe mai mi, nrao ni yak pa yak du yak se pa toro na nang thumai bai chung brom mai. Miya pho chung le Subhas Nagar wo 30 40 jona tui ye berai chung horo bono tui. Mami berai mi, Anando Bazar chini elaka hostel wo chini je sompot school wo riyagmo solar light kroi khau. Sa khe lachima sa chi ta. Bodima kau rao. Abo sihkhao no rtuhnai hing ye, chini khub thana ni police prosason chung no nangkhruh ye, YBA rao 30 40 jona kau baihkhouh ya chung, hor ni chung 9ta, 9:30 rao kalai ha. Bodei khe chung tanglai ma. Bodei khe se police prosason pho chung no mbrom ri tong. Mami, chung unity, kau baoh ha, kau thanng ha, chung tongmai ma tong. Bo khe bo ye. Tre buskang wo pho chung kau ba khe tongmai khe, chini haba kami naima gbangma khe tong ou ta. Bo khe brom ri yagmo. Taoh khe haba kamo chini. Haba brekhe YBA rao ka tong. Tai phuh sa sisa sa ha, je zaga wo bini brouh bai chini brouh nanglai nai kha, ro sbo kha khe chao. YBA rao se kha khe chao. Miya khe jang monu mon poi ruh wo, kormo mtui rao bai jeng ni da hui nai, jana jana nailai tha da hui ye. Kormo mtui rao bai nouhthai sehlai mi. Mon mon poi ruh wo. Sbo kha khe chao. YBA rao se thai bu. Tai phuh sa ha. Jampui lama. Khumta para. Jang chini tai phuh takhu brom nang pho sa sa tha. Aro ang pho sa meeting attend khe mi, sabrouh bara ro ro tong ou, ging pho bara song nai bu le. Ang le da hu pai te ang tong bu khe. Le kha hou nai aphuh bu le. Akhe ni obosta wo, ong tongmo ni jora wo, YBA rao khe elaka no kchang khe tuinai, phehlai phi ya, chung khe jati ni bari se hing ye no, bchirimo bai aro pho YBA kha. Tre pano YBA rao samung tang, tre gbang balu si ya. Tini yo chini Central President, chini Executive Committee ni advisor ni Executive Committee ni member, ata Eljo Singpha, akhe Central President John Molsoi phainaima se ro tini yo. Agartala ma thanng brang. Chini Kaubru bang baluh ya. Class 5 jora Kaubru bai pore naima baihkhouh nai ata khurao. Bo pho YBA rao saohthaimo bai. 2 mas ni skang bo Kaubru baihkhouh nai khe ang ni jara Agartala ma thanng meeting. Montri rao bai meeting khe pai. MLA rao bai meeting khe pai. Bo khe se YBA rao jati ni samung kaham tang tong ta khurao. Khe khe chung tman tini jala kaima tongphi. YBA samung tang naima wo. YBA le nang ni chabo panda se phai ya ta khurao. Member se sini nai ya YBA rao le. MLA se sini nai ya. Chudri se sini nai ya. Tre kani bagan se ni nai ya. Tre kani huba kaham se ni nai ya YBA rao le. Chung YBA rao sakhlai ja wo, chung le jati ni bari ong ni hing ye bahcha mi se hing chung khe bo kau se sa ou. Himba keha dormo ni birodhi pho ya chung. Himba keha jati ni birodhi pho ya chung. Bo se chini Bru ni le chung bari ong no bahcha nai hing ye smai tang bahcha nai chung.